أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan mo dernie sesion, mo finn koz sur Laylatul Qadr e mo finn explik so definision e anmemtan mo finn explike la soura Al-Qadr e so interpretasion, so tafsir, e anmemtan nou finn koz lor e kouma sers Laylatul Qadr e nou finn dir koumsa ki bann savan ena trwa lopinion prinsipal, nou ti dir ena anviron 40 lopinion a se size, e nou finn regroup seki pli inportan dan trwa, enn lopinion dir rod li le 27 e enn lopinion dir rod li dan 10 dernie nwit, enn lopinion dir dan 10 dernie nwit, me bann nwit inper. E mintnan, nou pou koz lor konklizion de tou sa bann lopinion la. Letan bann savan inn travay lor tou sa bann hadis ki ena la, nou ariv a la konklizion ke Laylatul Qadr, li trouv dan le 10 nwit di mwa de Ramadan. Li trouv dan le 10 nwit di mwa de Ramadan. Enn bon group bann savan, kouma mo'nn redir ankor, dir lanwit, bizin rod li dan enn dan sa 10 nwit la, enn group finn dir rod li dan bann lanwit inper di mwa de Ramadan. E la, ena enn pwin tre inportan ki nou bizin pran an konsiderasion. Fodre pa nou fer enn erer a se size. Eski Laylatul Qadr, li enn lanwit fix? Par exanp, nou dir koumsa, tou le lane li prezant le 27? Non. Non. Lopinion pli for a se size, malgre ki ena enn group bann savan, zot finn pans ver sa lopinion la. Zot dir koumsa ki tou le lane Laylatul Qadr li fix, e sirtou ki nou ena, kouma nou dir zot, bann personn ki zot atas fermeman, alor, lor sa hadis ki dir Laylatul Qadr li le 27. Sa nou ena enn group ki nou konn tre bien, tou le lane, kouma ariv dan lemond, kouma ariv le 27, vedir ki se lanwit Laylatul Qadr, li pa bouz ditou. Imam Nawawi, Imam Nawawi, tre, tre gran savan, e li finn, parmi so bann gran travay ki li finn fer, so bann ouvraz ki li finn fer, li finn explik Sahih Muslim. Li finn explik Sahih Muslim dan enn so liv ki li finn ekrir, Al-Minhaj. E li dir koumsa, Laylatul Qadr, laplipar bann savan dir c'est une nuit inconnue parmi les 10 nuits et dernières nuits du mois de Ramadan. Get ki li dir, hein? Dont les plus probables sont les nuits impaires. Li dir koumsa ki pli gran probabilite, se Laylatul Qadr, definitivman, li trouv dan enn de bann lanwit, lanwit la li inkoni dan sa 10 dernie nwit la, me for probableman dan bann lanwit inper. Li dir koumsa, e sirtou so 27em, so 23em, so 21em. E nou trouve ankor, ena bann hadis kot inn koz lor 21, 23, 25, apre nou koz lor 27. 29, li rant dan bann hadis kot inn dir koumsa, rod li inper. Sa 29 si rantre. Me probabilite la pe zwe pli boukou par isi, lor 21 e ziska 27. De la, Imam Nawawi, li dir koumsa, ena enn bon kantite ki dir koumsa ki sa lanwit la, li fix, li pa deplase. Li dir, me nou ena bann korekter, bann savan ki'nn vini, ki'nn koriz sa lopinion la, dir non, Laylatul Qadr, li bouze, li deplase. Setadir, sak lane, li pa parey. Si, koumadir, sa lane la, li inn fer, dizon, 23, lane prosenn, li kapav vinn 21, li kapav vinn 27, li kapav vinn 29, li kapav lot lane, li vinn tel nwit, li bouze. Li dir, sa se dapre konpreansion de tou sa bann hadis ki ena la. Dapre konpreansion de tou sa bann hadis ki ena la. Me la, nou ena enn pwin tre inportan, bann frer e bann ser, a pran an konsiderasion. Nou tou dakor ki li dan 10 dernie nwit, sa nou dakor. Nou dakor ki li deplase. Nou dakor ki li dan inper. Me nou ena enn lot pwin ki nou bizin realistik. Kouma? Nou dir koumsa ki bann savan pa'nn koz lor la avan. Me definitivman, zordi li enn issue. Kan nou get mouvman de lalinn, nou get mouvman de lalinn apartir, nou dir, Lostrali, kote les de Lostrali, nou konn bien, se lalinn, letan li koumans paret, li vini mem. Li vinn dan pli boukou lemisfer sid e enn parti de Lafrik e de Lerop, li monte. Pa tou. Pa tou ki trouv lalinn. Etan lalinn la, vedir li pe kontigne. Premie zour ki enn pei trouv lalinn, par exanp, dir lalinn li vizib dan enn pei, pa neseserman sa lot pei la, li'nn trouv lalinn la. Bien souvan defwa, Lostrali, li rate, li pa trouve. Me parfwa, nou, nou al trouve, parfwa, sinon, Sidafrik trouve, parfwa, Amerik Latin trouve, parfwa, personn pa trouve. Polinezi ki al trouve. Polinezi, li lot kote Lamerik. Li lwes de Lamerik. La, ki arive? Savedir, Lostrali bizin atann enn letour pou ki landime li trouv lalinn. Savedir, letan bann personn ki dan, dizon, Lamerik Lwes, zot kone ki Polinezi inn trouve, zot pe reste, dizon, oubien ena pei, dizon, nou dir Sidafrik inn trouve, enn kantite pei dan Lafrik pe reste. Ki arive lerla? Oubien bann pei avwazinan pe reste. Ki arive? Savedir ki Sidafrik, so premie zour, li pa premie zour pou Moris, parski nou pou atann soley, lanwit vini, refer lematin, apre lerla enn sik de 24 er tan. Mo bizin atann 24 er tan pou mo rant dan premie Ramadan, nou Moris. Savedir nou vinn lor li, li deziem, kan nou, nou premie, li deziem. Savedir, e Laylatul Qadr, enn sel lanwit. La, sa ouver nou lespri ki si veritableman nou intelizan, ki nou fer? Nou pas tou lanwit. Nou res eveye tou lanwit apartir de 21, e definitivman, inshallah, tou dimoun pou gagn Laylatul Qadr. Allah, inshallah, dan so sazes ki ena, so pitie ki li ena, so lagras ki li ena, li pa pou fer Laylatul Qadr pou enn group dimoun gagne, lot la pa gagne. Tou dimoun definitivman pou gagn Laylatul Qadr. Me selman fodre li rod li. Fodre li interese pou li fer zefor. Mintnan, nou kone ki preferableman, nou pa res zis bann, nou pa survey, nou pa rod, nou pa sers bann lanwit selman inper. Parski ena dimoun li koumsa, li pans avek 21, li pans 23, li pans sa. Posibleman, ki'nn arive? Li'nn vinn so landime, kot la, letan li, li pe repoze, oubien li pa'nn tro, kouma dir, fer ibadat, se lanwit de Laylatul Qadr. Sa traverse e li pa kone, li al perdi so benefis. E sa benediksion imans ki ena ladan, li perdi partou. Mintnan, nou vinn avek la raison de l'enlèvement de la connaissance de Laylatul Qadr. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan bann text, fer mansion ki li ti kone kan Laylatul Qadr. Answit, li finn oubliye li. Answit, li finn oubliye li. Inn donn de rezon. De rezon Kouma li'nn al oubliye Laylatul Qadr? Enn hadis trouv dan Bukhari, enn trouv dan Muslim. Le premie, se Ubada ibn as-Samit. Ubada ibn Samit, li raporte, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn sortir. خرج النبي صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر فتلاحى رجلان من المسلمين. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe sorti pou inform dimoun kan Laylatul Qadr. Vwala ke de zom pe kerele. Zot pe diskite. Sa inn al devie le Profet sallallahu alayhi wa sallam, alor inn al fer li oubliye. Lerla li dir, عسى أن يكون خيرا لكم. Petet ki sa ena enn dibien pou zot ladan. Get ki li dir la. Petet ki ena enn dibien pou zot ladan. فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة. Alor, rod li dan dernie nef ki reste, e 7 e 5, touzour kouma nou dir 21, 23, 25. E dan enn lot hadis ki dan Muslim, Abu Huraira radiyallahu anhu, li pe raporte ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, أريت ليلة القدر ثم أيقظني بعض أهلي فنسيتها فالتمسوها في العشر الغابر. Li dir, mo finn trouv Laylatul Qadr, answit enn de mo bann madam inn vinn lev mwa dan somey. Letan mo'nn leve, mo'nn oubliye. Letan mo'nn leve, mo'nn oubliye. Alor, sers li dan 10 dernie nwit. Sers li dan 10 dernie nwit. Hadis la, li trouv dan Sahih Muslim. Li kler mintnan ki ena enn dibien ladan. Kel bien? Sa dibien la, se si dimoun, sirtou nou konn bien laras imenn, so mantalite. Si nou ti kone exakteman kot li ete, ki ti pou arive? Koumansman Ramadan pa ti pou ena mem. Koumansman Ramadan pa ti pou ena. Ena dimoun, li manze, li bwar, li pena pou li kas latet, li pa fatig li nanye, dan okenn fason. Sinon, li pran Ramadan alalezer. Li pran li alalezer, li pa serye, kan li kone, dizon la, li kone le 27, 100 pou san. Ki li fer? Li met so badiou, so djouba, met so khousbou, so bone, trap so tasbih dan so lame, ki li fer? Li prezant dan masjid, premie saf. E pa enn premie saf ki pou ena la. Tou pou rod gagn premie saf. E tou pou rod pas lanwit. Masjid pou ranpli partou la. Lakaz osi, al rod bourka, parda, al rod abaya, rod lot laba, konpran la, rod mousalla. Alor, sakenn pe fer enn zefor, pe deboule, ki fer? Li panse ki li pe gagn 83.33 mwa, pardon, 83.33 vedir an de ibadat, savedir li'nn fini ramas tou. Dayer, li pou mor 60 an, 50 an, ena kapav panse, mwa, mo bann fami tou mor 40 an, mwa. Be mo pe ale avan mem mwa, savedir, okontrer, li'nn al travay de fwa pou so laz ki ena tou. Li ena 40 an, li'nn al travay de fwa ki so laz tou. Sa se lignorans. Nou dan Lislam, zame nou, koumadir, part-time Muslim. Nou pa sa ditou, nou. Nou pa enn personn ki, koumadir, zordi, nou fer inpe travay, apre nou ale. Parey kouma boukou dimoun fer. Bann, zot fer ibadat d'une manière saisonnière. Zot prezante pou enn lanwit, apre zot ale. Zot reprezante pou enn lanwit, apre zot ale. Zot prezante pou enn lokazion, apre zot ale. Lislam, li pa koumsa ditou. Ou'nn remarke kan swalat termine, kan swalat termine, ena kwa? ena zikrullah. Pourtan, fek fer zikrullah dan swalat, ena zikrullah. Letan nou fer iftar, avan ena dwa, apre ena dwa. Tanto ena tarawih, ena ibadat enn nwit, kontigne mem dan lazourne. Letan Eid fini, a okenn moman, pa zet bone, pa zet djouba, pa zet abaya, pa zet bourka, non. Ena sis nafil ki pe vini. Letan nafil fini, ena sa. Parey kouma ou'nn al fer Hajj, eski enn dimoun kan li pe kit, inn fini fer tawaf wida, so nom se wada, nou dir wida, me letan inn fini fer tawaf wida, me inn fer adie la, eski li dir Allah, mo pe ale, salam? Non. E ena oumra, oubien enn zour si li gagn lokazion, apre inpe letan, li kapav refer enn Hajj ankor dan so lavi, sinon li al fer oumra. Nou, nou pa enn bann dimoun ki, kouma dir, nou sezonie. Nou fer ibadat pou enn tan, dan enn moman, e enn moman partikilie, answit nou aret fer ibadat. Zame. Fa'bud, oubien wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Adore ton Seigneur jusqu'à ce que la certitude t'arrive, te vienne la certitude. O Muhammad, adore to Rab ziska lamor vinn zwenn twa. E sa aplik pou nou osi. Ziska nou dernie moman, nou bizin kontigne persevere. E la, bann frer e bann ser, kel ibadat ki nou pou fer diran sa lanwit la? La, nou ena, pena bann ibadat, kouma nou pe dir, andeor de nou kapasite, odesi de nou kapasite, touzour preske mem ibadat, nou persevere dan laswalat. Nou'nn fini fer, dizon, tarawih, nou'nn fini fer de trwa rakat ankor, nou asize, nou fer inpe zikrullah, alor, ou fer dwa, ou fer tawba, ou fer istighfar, ou sers proteksion avek Allah kont enn move destin. Tousala li inportan, parski ou destin pe desann la. E ou fer tilawat Koran, ou fer tahajjud, e tou bann bon travay ki ena pou fer, ou fer li. Me selman, ena li kler, bann frer, bann ser. Pa met enn fardo lor zot ki kouma zot pa kapav siporte. Pa met enn fardo lor zot ki zot pa kapav siporte. Parfwa ena dimoun, li pa kapav, li bizin repoz inpe. Li fer inpe ibadat, li repoz enn tigit, 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan, li leve, li rekontign fer so ibadat. Li pou gagn so Laylatul Qadr, li. Parski ou pa kapav, nou ti dir ki fodre pa nou egzazere. A kwa ser ou pe gagn somey, ou pe ronfle, Koran dan ou lame, li pa fer okenn lefe. Plito ou dormi enn tigit, met ou revey, ou leve, ou kontigne. Alor, me selman, fer enn fason ki nou tou nou gagn lanwit la. Mintnan, kouma nou pou kone si Laylatul Qadr inn traverse? Me zot pou dir mwa koumsa, be, kouma nou pou kone si aster la Laylatul Qadr la, vedir sa lanwit la Laylatul Qadr? Nou konn tre bien ki la, nou pena okenn text ki, kouma dir, clear cut. Amwin ki nou servi ayat Koran, kot la, nou dir koumsa, salamun hiya hatta matla'il fajr. Se enn lanwit ki pezib, ena lape. Nou kapav dir an premie, wi, ena lape, ena trankilite, ena lazwa, nou serin, e anmemtan nou santi nou enn lot kalite personn. Nou gagn enn kouraz, enn lafors, enn lenerzi ki noumem nou pa krwar. Nou pe lir Koran, nou pe fer swalat, nou santi nou veritableman alez. Nou leker ena trankilite, ena tuma'nina. La, nou kone ki Laylatul Qadr, for probableman Laylatul Qadr. Sinon, lerla, seki pou arive, se kan landime, lerla ki nou pou al kone veritableman Laylatul Qadr finn traverse. Enn konfirmasion, si koumadir lanwit la nou santi nou veritableman alez e ki ou bann kamarad, ou bann fami, zot tou pe dir, "Eh, mo krwar Laylatul Qadr finn traverse, hein." La, aster al konfirm li par le soley pou leve san reyonnman. Le soley, li pou leve san reyonnman. E tousala, li trouv dan enn hadis ki raporte par Ubada ibn as-Samit. E sinon, lerla, ki pou arive, sa lanwit la pa pou fer ni so ni frwa. Pa pou fer ni so ni frwa. Landime, soley la, li pou san reyonnman, li pou ron, e ou get li koumsa, ou pou kapav get li, regard li, li pou blan. Li pou blan. Alor la, ena lor internet, enn de bann foto ki bann internet finn tire, zot finn met sa lor internet, zot kapav retourn lor la pou zot gete. Amwin ki enn personn Moris, li res parti Trou d'Eau Douce, parti lot kote laba. Lematin, li kapav, dan les, li kapav trouve, li kapav konfirme. E sa, li trouv, kouma mo dir zot, dan enn hadis ki trouv dan Musnad al-Imam Ahmad. E soley pou sorti lematin e pa pou ena okenn reyon avek li, li pou kouma dir plenn linn. Li pou kouma laplenn linn e seytwann sa zour la, li pa pou akonpagn lesoley pe leve. Seytwann, Satan, le modi, li pa pou ansam, li pa pou akonpagn soley, savedir sa zour la. E mintnan, ena boukou bann dimoun dir koumsa, be, zordi Laylatul Qadr ena lapli. Sa pena okenn prev a se size. Pena okenn prev a se size. Ena boukou dimoun dir, ah, be, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sajda dan labou, alor li ti fer enn rev ki ena Laylatul Qadr, et cetera. Me pena okenn prev ki dir fodre ki lapli tonbe. Non, sa pena. Parey kouma ena dimoun dir, ah, ou kone, sa lanwit la, lisien pa zape. Laylatul Qadr, lisien pa zape, pena okenn prev a se size. Me plito ena lape, ena trankilite, ou pou santi ou mem serin e dan ou leker, o fon de ou mem, ou pou trankil. Mintnan, kel dwa ki nou pou fer, dizon, nou pe pas Laylatul Qadr. Dan sa 10 nwit la, nou pou pas tou le 10. E la, ki dwa nou pou fer? Aisha radiyallahu anha, li dir, Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, ara'ayta in wafaqtu Laylatal Qadri ma ad'u? Qal, Aisha dir li, Ya Rasulallah, ki to panse si, koumadir, sa lanwit ki mo pe traverse la, li korespon ek Laylatul Qadr? Ki mo pou dir? Ki dwa mo fer? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, taqulina, to dir Aisha, Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Mesaze d'Allah, e wi, ki dwa mo pou fer? Li dir li, to dir, O Allah, tre sertennman, to indilzan. O Allah, tre sertennman, to indilzan, vedir to kleman. O Allah, to kleman. To kontan eskize, to kontan les ale. Innaka afuwwun karimun, to zenere, tuhibbul afwa fa'fu anni, to kontan le pardon, pardonn mwa. Ankor enn fwa, O Allah, tre sertennman, to kleman, to zenere, to kontan le pardon, e pardonn mwa. Sa hadis la, li trouv dan Sunan Tirmizi e dan lezot hadis ankor, An-Nasa'i, et cetera. Mintnan, nou pou klotir lor enn pwin tre inportan, e nou pou klotire lor la, bann erer ki boukou bann serviter d'Allah zot fer. Bann erer ki boukou bann mizilman e mizilmann zot fer diran sa lanwit la. Premie erer, se ki li pa donn linportans lanwit la mem ditou. Lanwit la pe traverse, li pena okenn mouvman dan li, li pena okenn inisiativ, li enn personn ki li pena motivasion. Li demotive. Li la lor sofa, li pe get so televizion, enn Laylatul Qadr pe traverse. Se enn personn veritableman ignoran, se enn personn ki li bizin fer bien, bien, bien atansion. Kel atansion ki li pou fer? Get sa hadis la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Ena enn avertisman tre, tre sever ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Atakum Ramadan." Tre sertennman, lemwa de Ramadan, li pe finn arive. "Shahrun mubarak", se enn mwa ranpli de benediksion. "Faradallahu alaykum siyamahu", Allah finn fer so som faraz lor zot. "Tuftahu fihi abwabus sama", laport, les portes des cieux ouver, "wa tughlaqu fihi abwabul jahim", et les portes de l'enfer fermées. "Wa tughallu fihi maradatu shayatin", les rebelles parmi Satan, zot menote, zot ansene. E li dir, "Fihi laylatun khayrun min alfi shahr." Dan sa lanwit la, ena enn nwit ki meyer ke 1000 mwa. Li dir, "Man hurima khayraha faqad hurim." Celui ki finn prive du bien, des bienfaits, de la grâce ki ena dan sa lanwit la, li finn et prive de tous les biens. Savedir, si li finn et prive du bien de sa lanwit la, li finn et prive de tous les biens de so lavi. Li vre, parski li pa'nn sezir sa lokazion la. Li pa'nn sezir sa lokazion la. Alor, premie erer, se enn personn, li pena okenn sousi, li pena okenn lintere e li abandonn lanwit la an antie koumsa mem, sa pa dir li nanye. Deziem, ena enn group ki li fer li, li pa kone kot li ete li, pa kone kot li sorti, li prezante le 27 tousel. Inn met so djouba, so kourta, so bone dina, inn bien prezante, met so parfin tou, le 27. E inn fer so rousal tou la. Fer so rousal tou, inn vini, la, aster, li pou benefisie avek le 27. Li pou fer so zefor e li, kouma gramatin fini, li disparet dan lanatir. Pa kone kot li sorti e li disparet dan lanatir. Kifer? Parski, kouma mo'nn dir ou taler la, nou tou ki lor later kone ki pa boukou dimoun ki pou kapav viv 80, 90, 100. Mazorite, li pou al, dapre seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, laz de mo kominote ant 60, 65, 70. Ant. Me nou konn tre bien bann zom al pli boner. Boukou bann zom al boner, sa nou kone. E la, li panse, "A be, kot mo pou viv lontan, be, mo'nn resi gagn enn Laylatul Qadr, savedir 83.33 an, mo'nn fini fer so ibadat. Mo'nn fini ramas tou, lakoup." Vedir, dan enn sel lanwit, li'nn fini fer lakoup, alor, li ena so stok pou 83 zan anviron. Se enn personn ki, li pa selman ignoran, me li finn misguided. Li enn personn ki Shaytan finn anbet li e finn fer li vinn enn prwa pou li. Nou bizin fer bien, bien atansion. Ena enn lot group ki li fer li, li fer bann ibadat ki Lislam pa'nn preskrir dan sa lanwit la. Ou trouv li vinn avek enn liv, li pe resit, li pe fer bann zikrullah, li pe fer tel tel rit dan lanwit, e sinon li pe fer swalat, nek pe tann e lesol pe fer tapaz koumsi pe fele. Li pe fer swalat, li pe al limem vit, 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 vit a la beke dikok, pa gagn letan al dan roukou, li fini leve, li pa gagn letan met debou, li fini al dan sajda. So fron pa'nn gagn letan tous lesol, li fini leve, lapersonn li pe pans pou li fer tel e tel e tel kantite swalat. Ena mem ki li fer, li fer bann swalat espesial, li dir ou li'nn trouv sa dan Makka, li vinn Moris, li fer enn swalat espesial kot li terminn Koran dan lespas apre Tarawi ziska 1 er tan avan sehri, dizon, li terminn Koran. Allahu a'lam, kouma li kapav terminn Koran avek so tel kantite rakat. Li dir ou koumsa, sa swalat la existe dan Makka. Ler gete, laba se nana swalat tahajjud, me kouma ou kapav fer enn khatmul Koran dan enn moman, par exanp, nou dir apartir 10 er, 10 er edmi, pou al terminn 3 er dimatin, 4 er tan, 5 er tan, kouma ou terminn enn khatmul Koran? Mintnan, nou ena enn lot group, sannla la extrememan grav e sa inn pran lanpler. Me la nou dan konfinnman, petet pou ena li mwins oubien pa pou ena li piblikman, se fer bann selebrasion e festivite, bann fet an group. Vedir kouma ariv le 27 dan bann masjid, aster manze, bwar, festival. Kouma fini, ou pa kone kot dimoun sorti, inn vini manze, li kapav marse, li kapav pran so loto, li deranze akoz enn pla manze. Kouma fini, li ale. Li ale, pena swalat. Pena swalat, pena tarawi, pou li, li'nn vinn la akoz manze. E dan sa lanwit la, nek ou trouv manze mem la, dite, kafe, gato, an abondans pe ale mem. Ziska mem kome masjid. Pena, sipa so prezidan, sipa so bangi, sipa so bon, bon mousalli ou sagrin parfwa, ou trouv dan ler pe fer swalat, pe fer ibadat dan sa bann lanwit la, zot pe pran tou zot letan pe al fer dite, pe al fer sa, pe al fer gato, pe bizin get bann mehman. Zot dir ou koumsa, mehman inn vini, e bizin pran ou mehman kont. Me kan dir ou Lislam dir ou pran mehman kont, donn dite, gato, ou donn alouda, ou donn siro, ou donn kafe, ou donn tou. Savedir, donn li so manze e gramatin prepar so sehri. Eski sa se seki Lislam finn ansegn nou? Se definitivman enn kiksoz bien, bien grav, bann frer e bann ser. Si nou ti konn enn minit oubien so linportans dan Laylatul Qadr. Ena enn lot group ki li fer li, la pa pou ena li sa lane la, konfinnman, li al fer Oumra zis le 27. Haram Sharif deborde. Safa, Marwa, anba, lao, trwaziem, partou deborde, bizin met lake pou al fer Oumra, alor dan sa lanwit la. Sa se enn inovasion, pena okenn text a se size. Oumra diran le mwa de Ramadan, li dan so koumansman e dan so finision, ou pou gagn so rekonpans ki'nn dekrete pou ou, ki'nn preskri pou ou. Alor, li pa pou plis dan sa lanwit la, pena okenn ibadat ki pou fer ki li pou, d'une manière parlant, e kot ou panse ou, si ou fer sa, ou pou gagn sa rekonpans la, koumsa, koumsa, li pa sa ditou. Ladan, tou dimoun pou gagn benediksion. Nou fer dwa, inshallah, si veritableman li persevere dan pardon, li pou gagn so pardon, et cetera. Frer e ser an Islam, nou ariv a lafin e mo ena enn swe pou nou tou, an esperan ki sa de sesion ki mo finn fer la pou ed nou tou, pou nou kapav et pli konsian de sa lanwit la. Nou, mintnan, aster enn personn ki nou'nn aprann. Nou'nn aprann, nou'nn gagn konesans de sa lanwit la, de so linportans, e montre nou intelizan. Montre nou intelizan, montre nou kontan Allah, kontan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, kontan nou din. E montre nou ki nou kontan noumem, e nou kontan lezot, e anmemtan nou persevere. Nou fer boukou de ibadat, nou konsakre nou ti letan ki nou ena, nou sakrifie inpe nou somey pou nou kapav pirifie nou, pou nou kapav gagn le pardon d'Allah e tou bann merit ke set nwi, ke Laylatul Qadr, li ranferme, an esperan ki Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte nou dua. E sur sa ke mo termine. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.